Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap ateng Sorkuchi pen Karbi Anglong asor hem longthu nangkele. Covid-19 aron aphan dihin kapanong, CEM Relief Fund along kuti isi ra lakh ingkoi ra phli kele. Birta keme radio pen sirkep lapen kep angdeng kacharli osomar aphan lo kethanji arni, Urmi arni pen Bhomta arni an apor kepathik. Kardom, Karbi Prime Time abirta thanbang neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Detpi lockdown kebi arni pen hem kachevang longle Sorkuchi along kedo Karbi Anglong arat aphan Karbi Anglong Autonomous Council abus pen ingthum dam-etlo pusi KAT News along birta nangpale. Coronavirus avur kapangdang longleji aphan kebi detpi lockdown mate kangkir kanghap ajok Sorkuchi along Karbi Anglong asor bang ingkoi ra kethom hem kachevang longle alam arjulongsi Karbi Anglong Autonomous Council abus pen non hetjong ingthum dam-etlo. Alanglitum hem kachevang long aputhak CEM Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong arat aphan choro si kevangthu pajir. Assam pen angtan lockdown ajoine kachingthang lok Karbi Anglong asor aphan kangthum damji aphan ta council pen saiteng bomlang puta birta longthu. Covid-19 aron aphan kapanong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Relief Fund along kachirung atangka kalakha ateng non an kuti isi ra lakh ingkoi ra phli abat dolo pusi birta ripdunlong. Karbi Anglong arat CEM Relief Fund along unchit an dihin kerap pajirdunsi Covid-19 aron along aphrang aren along arjapdun rinti. Covid-19 lake China pen nangkangdang avur, akimi avur, laso avur kangdang chat-o. Covid-19 avur akrem kangdang longleji aphan munthi parsik damsi Bharat Sorkar pen detpi angkang Therepung koi ra phli arni pen detpi lockdown mate kangkir kanghap angthun angthun bilo. Kangkir kanghap ahut kesung kepho arat aphan dihin kerap kepiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM Relief Fund padosi Karbi Anglong lakh kep sose arat pen dihin bidi sore kerap kelongji aphan tovar cholanglo. Laso ateng Karbi Anglong asor jongjung pen chenglok chokamar, thanbang, biha klembang, contractor, hamphang asong, club, pherangke atum CEM Relief Fund along unchit atangka pidun rinti. Birta ketok ahut anke CEM Relief Fund along tangka kachethap kuti isi ra lakh ingkoi ra phli an soselo. Lockdown apor ahut sirkep lapen kep kacharli osomar aphan All India Radio pen Urmi arni pen Bhomta arni an radio pen lo kethanji aphan sai amo dengsi sirkep lapen kep kacharli osomar aphan isi birta keme pajirpon. Lockdown kangkir kanghap ajoine school, college lapen university class kedo alam avelang. Coronavirus pen kachepajok lapen kachingraiji aphan kapado kangkir kanghap ajoine sirkep pen kep lapen kre-isi a-class pen krehini a-class an parlo ponlo. Kangkir kanghap ahut lo kacharli anat patikuk keji aphan All India Radio pen sirkep lapen kep angdeng kacharli osomar aphan aruitin Urmi arni pen ha Bhomta arni an enarlo porphai krehini ra achitim apor radio pen lo kethanji aphan apor pathikpon. Lo kethan angbong mobile pen kachinine alam karjulong avarsai ta bipon. Lo kethanji a-subject lake English, Science lapen Mathematics henlo. Hamren constituency keparlo Nokterang havar arat atum hako phisar phusar arni pen kangduk kardom lapen kachingkibom arnam Nokterang Sarpo aphan nonpu arni anta athok ajir pibomsi ingduk ardom bomlang. Bangso Nokterang Sarpo arnam kedo adim keraikom akenangsot pu mathasi Arni niphai hini arni Nokterang sar krehini arat pen don pharo isi ra don phlikep ra hini chepengsi adui ahoi along-e kesomji aphan asai kedeng kepadopon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. KAT News apherangke pen adim aklong an paledunsi Nokterang Sarpo arnam kedo adim humridun. Nokterang arong anitur kengdet Nokterang Sarpo arnam ahong pharla pen pangchengponsi ahempi along an paledun. Nokterang Sarpo ahempi along kapaledunji aphan tukong ingnam inglong arlok kapdunsi paledun. Haladak thedung aharlong do, bangso aharlong angsong along harlong athaksi chengpi chengso lapen chengburuk ase ason pen thipme. Halabangso aharlong angsong along apor pen apor athok ajir pisi kardom kardi pado damver pusi chinidun. Kethedung alam abangke non ove kimi atum lahai arnam arni kedo adim kanghon kangjinso kedo parpedet ajok adung arai along anta ingnam kapiru asai padobomlo. Lasi pini sar bang 12 arat chingrumpet pen bangso Nokterang Sarpo arnam kedo ahem hako ateng pangjok thunangji pura adui ahoi kesom padopon. Hako ateng puthot nampi namdur kepedo thulongji aphan thengpi thengphrang kapangjok ke-e kesom asai teng nangji pura cheparai padopon. Lasi ansose bangso Nokterang Sarpo arnam ahem keraikom pame thekji aphan sorkar penta kangpai chen longji aphan avarsai nangpi asonte mesenji pusi haladak arat atum pen ning chepathe. Lasi kedamtang an abang ke lapusi kachini avedet ajoine, ba mane kethekre komre ajoine lo heyo. Amat laso angbong an abang ke thang adui ahoi pu chinidetlo. Amat mane abang ke buji je cher abang ke har nam ahong pharla along anta ritpan pedamchet. Lapuson ta dolo. Amat lasi non la sar committee atum kachingvai along abang ke arleng sar kesar atum abang nangpinkhatlo. Je non ke itum adui ahoi arnam athan along abang ke itum adui ahoi chepangthek un-e pu pensi itum 1 tarik, tarik 1 along chingvai chepaklang ponlo. Lasi ako ponlo, la boundary ta nelitum pillar elo, longni longthom, longphli, longpho adim pillar elo, la pillar edet aphi sitame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council asor aphan kachiningri abang ke lason ba mane Karbi Anglong team do, la CEM atum pen chingvai ingsai pen laso a forestry ma laso rara biri ma laso catchment area aphan kopine fencing kopine nangrap thek asonte nelitum nangtum aphan ining kangsam dopo. La pini KAT News kelang korte ingjir atum aphan chiningri ason lo. Itum Nokterang Sarpo along pini boundary bonai po, lasi so chethang phlup Nokterang Sarpo arnam aphan rongsopi rongsothek kedo lapen tebok terai arong do-an tame laso arnam aphan jongsi komatne nangkelang pen kachardom ninghang abang do lapu tangte dak kachardom along kenang lahelo. Pipli pandetlo lapu tangte wall lo jon api jon lake karkli kaphi aron lo lapen mane jongsi ning bari thiru pen ko akbari mate methu chot aphan claim pote hanve pen ta chok, hanve lele. Hanve pulote hanve alo jon para ke vo ke adun, hanve adun ijon vetpo. Lasi komatne abangphu bangphi jongsi Nokterang Sarpo arnam aphan nangkelang pen kardomji karkliji aninghang abang do lapu tangte la KAT News kelang korte ingjir asarpi sarpo mata chiningrilo. Ason mung lahenlo, neli chini anchalo. Non malomso apor aphan birta amoi tonpik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Start here, ride anywhere. Eastern Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu 782460, Assam. Easy finance available here. For more information, kindly contact Sales Bokajan 7896169021. For both Diphu and Bokajan, you can contact 9957988008, or you can mail isanmotorska@gmail.com. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Pirthe athak corona virus avur kethur kapadingdang lang apor ahut Karbi Anglong penang an arong along longhong apai so-en akeso kelong ajok longhong kapangreng arat ningri rinti. Arunachal, Dhemaji, Jorhat pen nangkangdang laso avur West Karbi Anglong Duar Amla MAC constituency Chinthong lapen Mahamaya MAC constituency arlo penang an arong along longhong avur kangdang ajok longhong kapangreng arat ningri rinti. Mahamaya MAC constituency malom longhong avur kangdang pen kapajokji aphan Den Arong Veterinary Sub Center along kedo a Doctor Onsing Teron lapen ari asangho atum Sirdharampur Rongbe Rongthak arong along pali damsi longhong aphan ingprim mate biji pidamsi longhong aphan keraikom asai dengpon pusi Den Arong pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Detpi angkang along novel coronavirus mate COVID-19 akeso ke-umplup ahut number 2 Karbi Rongsopi Ingleng arong Rong Care Committee pen puthot kangkir kepidopon ahut kedukdet mate keboidet arat atum aphan rong phli keboidet atum aphan social distancing kepadoponsi don 100 ra don 26 atum aphan tangka sika 500 Seng Ingleng Rong Asar arideng pen kepi pajirpon abirta pherangke Kelvin Terang pen birta nangpale. Rong Care Committee pen rong phli keboidet arat aphan kerap kepajirpon along SGB Sikari Kathar Rong Care Committee ameiphu Bidya Timung, kongchunbang Raising Ingleng, Riso Basa Khorsing Bey lapen Rajen Kathar atum chetongdunsi kerap kepajir asai angdeng ingsamjin pen pechunpon. Lapen halapu artu kekang Longkam Timung arong along Chandra Teron, Dimagaon LP School athanbang amena jongjung atangka pen Dongkamukam Municipal Board Ward number 2 keparlo angkang artu kekang Longkam Timung arong along keboidet don 10 atum aphan sang, dali, kecho jangthu, ingti lapen sabun heihui kerap ining keme pen kerap pajirpon. Rong Care apharman aphan ningkanvang ta tangka kabirti pon do. Si labangso tangka abangke la non kasulibom, non malom alam pirthe adang kachethang phlup labangso avur akrem COVID-19 coronavirus pu labangso keso pen ajok India adangpi laisi lockdown dolo, kedamtang chiklo ejon sose, lasi labangso lockdown ahut penang keduk kelak arat atum chongda chotelo churi chohang dam nang pu atovar kedamji akasiksak kedo ajok dak Rong Care Committee, nelitum number 2 Karbi Rongsopi Seng Ingleng Rong Care Committee ahin pen kabirti pon atangka pini rong phli Ingleng arong, Teron arong, Bey arong, Timung arong, rong phli keduk muchotchot arat atum aphan sapsap seta nelitum labangso Rong Care Committee ahin pen edon pen tangka 500 keron ponji aphan nelitum pini labangso amei thik ponlo. Pini Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangton pu-iklo, dome thakme, kurvangthu.